Corona bemar choprokmano naharwi mwthakjak ADC chongmari. Hapangni phasingtwi tabukbo saklaijakyakho ADC chongmarini sal. Phiya thai thaio juda juda thwngkwrwng bodolni adongrok ADC chongmario kwplai wngnani phasing naharwi thwngkwrwngni thwngkholao ongkhorlaijak. Lukurokbo kwrwngsa bodolno yakarwi tei kwrwngsa bodolni bana romlaijak. Kokti salo Ambassa Block Gurudon Village Committee Don Singh Ruaja Para Committee Hall nogo BJP Jonojati Morchani phasingtwi lamsukmani panda songchajakha. Pandao CPIM IPFT bodolno yakarwi khung 49 nukhungni khorok 74 voters BJP bodolni bana romphailaikha. Kwtal bodolni bana romphainairokno lamsugwi naharkha BJP Jonojati Morcha Dolai Hangkor Committee ni achukphang Hongso Kumar Tripura, Jonojati Ambassa Mondolni achukphang Lalphir Halam, Ambassa Mondolni tangphang Amit Riang, Babul Damno khobwi kubunirok. Hambai jotono, jara ani media takhuk tei bukhuk rokno bo. Ang tabuk o Don Singh Ruaja Para school ni gana math o tongo. Ebong oro ani karjokorta rok Horimongol VC ni theke suru khe mondol ni jara netritto rok, ani 47 Ambasani GS Amit Riang ebong aro onnanno netri Babul Dam theke suru khaiye, ani Lalphir Halam Jonojati Morchar president theke suru khaiye. Ang kisu din age khobor mankha je o Horimongol VC o je chini Bharatiya Janata Party ni karjokorta rokno, IPFT ni jara kisu netritto rok, netritto ya borok somproday jara bataboron khainai rok, borok saka je BJP tribal ni birodhi, BJP tribal ni bai hamya samung tango, BJP chini jonojati rokni bai kuno kwrwi, ebong IPFT o jodi norok phaikha hinkhe bibhinno babe je scheme rinai, jemon wao, tok, bibhinno babe borok sorkari scheme rinai hinwi prolobon phunugwi koyekta poribar no BJP nakargwi borok IPFT o join khai rikha. Tao chwng chini karjokorta rok apran chesta khai borok bai sohojogita khailaikha, alochona khaimani poreo jara thangnai, koyek poribar jara BJP o jara thangnai abar back khaiwi CPM ebong Congress ni prai tini 29 family je 76 voter chini Bharatiya Janata Party o tai waisa philwi phaikha, kwtal bo phaikha, kaisa kok tongo twi kwcham bo, kwtal bai kwcham bo phaio hintwi o borokni abar dol yakarwi chini BJP o phaikha. Kaje obo to driro, joto sio Bharatiya Janata Party jonojati rokni bagwi samung tango, Bharatiya Janata Party gorib rokni bagwi samung tango, Bharatiya Janata Party ei olpo somoyo Tripura o je 2018 Bidhan Sabha nirbachon o chwng Tripura sorkar protistata khaio, ei matro 28-29 mas sorkar, ei 28-29 mas sorkar je khomota tongmani bagwi, ei 28-29 mas somoyo CPM ebong Congress INPT rok dirghodin lorai khaio je chini jonojati rokni bai samung ma tangnai, ADC no odik khomota ma rinai, chini Sixth Schedule je somajni obono obo ma khainai, chini bibhinno sorkari kendro theke je bibhinno budget ma rinai ADC o, bini pasapasi je jonojati rokni bagwi je chini rajani jormo mritu theke suru khe airport bibhinno dabi, kintu kuno din sei dabi puron wngya. Kintu Bharatiya Janata Party ei 3 bosor, 28 mas, 3 bosor something, ei olpo somoyo 100 bosor INPT Congress ja dabi khai puron khaimaya, chwng 3 bosoro puron khai rikha. Jemon airport Maharajani name namkoron khai rikha, chini airport no Maharajani je jormoni je bini din no sorkari babe Tripura ni Bidhan Sabha o je chuti ghosona khaikha, sorkari babe ghosona khaikha, aro onek kichu. Jar karone Tripura poriskar, Tripura ni je rajnitik jonojati rok bai rajnitik, je rajnitik dol jonojati rokni bai samung tangnai, o rajnitik dol Tripura rajyo dirghodin khomota tongnai. CPM ebong INPT Congress rok jonojati rok bai protarona khaio, jar karone Tripura rajyoni borok CPM ebong Congress no Tripura ni bidai khaio. Agami dino aro 50 bosor poreo Tripura bo, 50 bosor pore bo Tripura bo kuno CPM ebong Congress sorkar khaimaya, abo poriskar chini jonojati rok, jonojati no somorthon khainai, agami dino BJP wngwi lorai khainai, ADC o CPM ebong Congress mukto ADC khainai, BJP sorkar gothon khainai, ADC ek Tripura shrestho Tripura, agami dino ek ADC shrestho ADC khainani bagwi BJP rokni sopno obo chwng dharabahik bhabe samung tangwi tongo. Namaskar.